Chers frères et sœurs, dans la miséricorde divine de Dieu, en ce jour béni, nous sommes réunis sous la direction du Saint-Esprit pour une profonde séance de prière. En nous appuyant sur le psaume 16, nous nous tournerons vers le Seigneur avec foi et humilité, demandant sa grâce pour débloquer les situations de nos vies. Il est notre refuge, notre protecteur, et c'est en lui que nous puisons notre force. Que chaque mot prononcé soit imprégné de l'onction divine, afin que les chaînes soient brisées, les portes fermées s'ouvrent, et que la victoire soit acquise dans tous les aspects de nos vies. L'Esprit de Dieu est avec nous, et c'est par sa puissance que nous vaincrons. Levons ensemble nos voix et nos cœurs, car le Seigneur agit. Prions. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es notre refuge et notre forteresse, nous venons humblement devant ta présence en ce moment, animés par une foi profonde et une totale confiance en ta puissance. Comme David l'a proclamé dans le psaume 16, nous déclarons que tu es notre Seigneur, nous n'avons aucun bien en dehors de toi. Tu es celui en qui nous plaçons notre espérance et notre sécurité. Ô Dieu de grâce et de miséricorde, nous reconnaissons ta seigneurie sur nos vies. Nous nous prosternons devant toi en ce jour, suppliant l'Esprit Saint de nous guider, de nous éclairer et de nous conduire vers la délivrance. Nous prions pour que toute situation de blocage, de confusion ou de détresse soit renversée par ta main puissante. Père, selon ta promesse dans le psaume 16, nous savons que tu montres le chemin de la vie. En ta présence est une joie abondante, et à ta droite des délices éternelles. Que cette prière soit une manifestation de ton intervention divine dans nos vies. Nous demandons ta lumière dans les ténèbres qui nous entourent. Nous réclamons ton intervention dans les situations qui semblent impossibles, que par l'Esprit Saint, tu ouvres les portes qui nous ont été fermées, que tu brises les chaînes de la peur, du doute et de l'échec. Ô Esprit Saint, toi qui sondes nos cœurs et connais les plus profonds désirs de nos âmes, viens à notre aide. Viens déverser en nous ta paix, ta force et ta sagesse. Seigneur, nous proclamons que rien n'est trop difficile pour toi, car tu es le Dieu qui transforme les montagnes en plaines. Tu es celui qui fait couler des rivières dans les déserts arides. Aujourd'hui, nous nous reposons dans tes bras aimants, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses. Par ta puissance, Seigneur, débloque les finances de ceux qui sont dans le besoin, restaure les relations brisées, accorde la santé à ceux qui sont malades et donne la clarté à ceux qui sont dans l'incertitude. Que toute situation de stérilité, de manque ou d'oppression soit renversée par ta main souveraine. Père, que ta protection soit sur nous. Nous déclarons que tu es notre portion et notre coupe. Psaume 16,5. Que notre héritage en toi est bon et glorieux. Nous choisissons de demeurer sous tes ailes protectrices, sachant que là où est l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Que cette liberté soit manifeste aujourd'hui dans chaque domaine de notre vie. Nous te prions, Seigneur, de nous accorder une foi renouvelée, de renforcer nos cœurs et de nous aider à marcher avec assurance dans tes voies. Que l'Esprit Saint nous conduise chaque jour à choisir le chemin de la vie, à nous éloigner de tout ce qui ne te glorifie pas et à vivre dans ta plénitude. Ô Seigneur, nous t'adorons, nous te glorifions et nous t'exaltons. Nous te remercions d'avance pour la victoire que tu nous accordes, pour les portes qui s'ouvrent et pour les bénédictions qui affluent. Nous proclamons que par toi, toutes les chaînes tombent et que nous recevons ta faveur et ta paix.
Que tout ce qui semblait impossible soit maintenant possible par ta grâce. Nous élevons nos voix en louange et en action de grâce, sachant que tu es déjà à l'œuvre. Sois glorifié, Seigneur, et que ton nom soit élevé dans chaque situation de nos vies. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption, tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 16, verset 1. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Quelle est belle cette parole! Oui, garde-moi, mon Dieu, tu es mon refuge. Un acte de confiance dans le Seigneur, un plongeon dans son cœur. Merci Seigneur d'être mon refuge dans tous les moments difficiles, toutes les situations complexes, tous les blocages, tous les nœuds dans ma propre vie et chez ceux pour qui je prie. Tu es notre refuge, Seigneur. Ton cœur est simple et il nous simplifie. Ton Esprit Saint est vivifiant. Viens mettre ta vie en nous. Saint-Esprit, dans les ténèbres et les épreuves, la maladie, la souffrance, viens Saint-Esprit, garde-nous, sois notre refuge assuré. Psaume 16, verset 2. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu. Je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Seigneur, j'ai posé devant toi cette parole, et cette parole est un engagement, une réponse à ton amour. Tu es mon Dieu. En toi seul se trouve mon bonheur. Je pourrais être tenté dans les moments difficiles de choisir la voie de la facilité du péché et du mal, de l'enfermement sur moi, de la rupture avec les autres et avec toi. Non Seigneur, je veux résister au mal, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Tu es la clé de mon discernement, Seigneur. Être heureux en toi est le but que je cherche et que je poursuis. Et ce but éclaire les décisions que je dois prendre. Seigneur, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Psaume 16, versets 3 à 4. Toutes les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, plus ne cessent d'étendre leurs ravages, et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Par le passé, Seigneur, j'étais attaché aux idoles, celles de l'argent, du pouvoir, des plaisirs. Pardon, Seigneur, pour toutes mes chutes. Merci d'être venu à moi pour me sauver, Jésus. Mais je souffre de voir ce monde qui continue à suivre le chemin des idoles, et peut-être des gens proches de moi, ma famille, mes amis, à qui j'aimerais dire combien toi seul es bon. Pour ma part, je renonce pour toujours à ces idoles, et si j'ai encore quelques liens, Seigneur, je prends la ferme décision maintenant en ta présence, Saint-Esprit, de les couper. Je renonce à Satan, à ses séductions et à ses œuvres. Je chasse toute idole de ma vie. Hors de ma vie, idole, dans le nom de Jésus qui vous commande. Psaume 16, versets 3 à 4. Seigneur, ces idoles du monde, ces faux dieux auxquels je m'étais jadis attaché, continuent de détruire des vies et beaucoup les suivent aveuglément. Mais moi, Seigneur, je refuse désormais de leur donner la moindre place dans ma vie et je ne prononcerai plus leur nom. Autrefois, mon cœur était lié par les idoles, celles de l'argent, du pouvoir et des plaisirs éphémères de ce monde. Je te demande pardon pour ces moments de faiblesse. Merci, Jésus, d'être intervenu dans ma vie, de m'avoir libéré de ces chaînes invisibles et de m'avoir donné la victoire sur ces séductions. Aujourd'hui, mon cœur est peiné de voir tant de gens courir après ces idoles.
y compris ceux que j'aime profondément, ma famille, mes amis et d'autres encore. Je voudrais tellement leur dire, Seigneur, que toi seul es digne d'être adoré. Devant toi aujourd'hui, je déclare que je renonce définitivement à ces idoles. Si des liens demeurent encore en moi, je les brise fermement par ta puissance, Saint-Esprit. Je rejette les œuvres du malin, ses séductions et toutes les fausses idoles. Que toute idolâtrie quitte ma vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Psaume 16, versets 5 à 6. Seigneur, tu es mon partage et mon calice. Ma vie dépend entièrement de toi. Le lot que tu m'as accordé est merveilleux. Tu m'as donné l'héritage le plus précieux. Je te remercie, Seigneur, car tu es mon bien le plus précieux, mon héritage éternel. Par ton précieux sang, Jésus, tu m'as purifié, et grâce à ta croix, tu m'as fait entrer dans l'alliance nouvelle. Que puis-je désirer de plus que ta présence en moi? Mon seul but est de te suivre sur le chemin de la vie éternelle, de marcher dans la sainteté, et je m'appuie entièrement sur ta grâce pour y parvenir. Amen. Psaume 16, verset 7. Je bénis le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, il m'éclaire et m'avertit. Maintenant que toutes les idoles ont quitté ma vie, mon cœur est libre de recevoir les inspirations de l'Esprit Saint. Ô Esprit de conseil, viens me guider. Grâce à toi, je peux discerner la volonté de Dieu et découvrir les plans parfaits qu'il a pour moi. Merci, Seigneur, de m'éclairer jour et nuit, à travers ta parole, mes frères et sœurs, et même par les anges et les saints. Guide-moi pour que je surmonte toutes les situations difficiles, car je sais que rien n'est impossible pour toi. Tu es mon espoir et ma force. Psaume 16, verset 8. Je garde toujours le Seigneur devant moi, car il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. Avec la sagesse que tu m'offres, Esprit Saint, je peux suivre Jésus librement. Tu marches à mes côtés et ta présence me rend inébranlable. Lorsque les épreuves surgissent, je m'appuie sur toi. Que ta force intérieure me rende solide, Seigneur, et que rien ni personne ne puisse m'ébranler. Psaume 16, versets 9 à 11. Mon cœur est dans la joie, mon âme exulte, et même mon corps repose en sécurité. Car tu ne m'abandonneras pas au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie, en ta présence, débordement de joie, à ta droite, une éternité de délices. Seigneur, en ta présence, mon cœur se réjouit, mon âme exulte, et même mon corps trouve la paix. Je sais que tu ne m'abandonneras jamais et que tu m'as promis la vie éternelle. Devant moi, tu ouvres le chemin de la vie, une vie remplie de joie et de bénédictions éternelles à tes côtés. Merci, Seigneur, pour cette promesse inébranlable. Je m'abandonne à toi, confiant que tu m'accompagneras toujours. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es notre refuge et notre forteresse, nous venons humblement devant ta présence en ce moment, animés par une foi profonde et une totale confiance en ta puissance. Comme David l'a proclamé dans le psaume 16, nous déclarons que tu es notre Seigneur, nous n'avons aucun bien en dehors de toi. Tu es celui en qui nous plaçons notre espérance et notre sécurité. Ô Dieu de grâce et de miséricorde, nous reconnaissons ta seigneurie sur nos vies. Nous nous prosternons devant toi en ce jour, suppliant l'Esprit Saint de nous guider, de nous éclairer et de nous conduire vers la délivrance. Nous prions pour que toute situation de blocage, de confusion ou de détresse soit renversée par ta main puissante.
Père, selon ta promesse dans le psaume 16, nous savons que tu montres le chemin de la vie. En ta présence est une joie abondante, et à ta droite des délices éternelles. Que cette prière soit une manifestation de ton intervention divine dans nos vies. Nous demandons ta lumière dans les ténèbres qui nous entourent. Nous réclamons ton intervention dans les situations qui semblent impossibles, que par l'Esprit Saint, tu ouvres les portes qui nous ont été fermées, que tu brises les chaînes de la peur, du doute et de l'échec. Ô Esprit Saint, toi qui sondes nos cœurs et connais les plus profonds désirs de nos âmes, viens à notre aide. Viens déverser en nous ta paix, ta force et ta sagesse. Seigneur, nous proclamons que rien n'est trop difficile pour toi, car tu es le Dieu qui transforme les montagnes en plaines. Tu es celui qui fait couler des rivières dans les déserts arides. Aujourd'hui, nous nous reposons dans tes bras aimants, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses. Par ta puissance, Seigneur, débloque les finances de ceux qui sont dans le besoin, restaure les relations brisées, accorde la santé à ceux qui sont malades et donne la clarté à ceux qui sont dans l'incertitude. Que toute situation de stérilité, de manque ou d'oppression soit renversée par ta main souveraine. Père, que ta protection soit sur nous. Nous déclarons que tu es notre portion et notre coupe. Psaume 16,5. Que notre héritage en toi est bon et glorieux. Nous choisissons de demeurer sous tes ailes protectrices, sachant que là où est l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Que cette liberté soit manifeste aujourd'hui dans chaque domaine de notre vie. Nous te prions, Seigneur, de nous accorder une foi renouvelée, de renforcer nos cœurs et de nous aider à marcher avec assurance dans tes voies. Que l'Esprit Saint nous conduise chaque jour à choisir le chemin de la vie, à nous éloigner de tout ce qui ne te glorifie pas et à vivre dans ta plénitude. Ô Seigneur, nous t'adorons, nous te glorifions et nous t'exaltons. Nous te remercions d'avance pour la victoire que tu nous accordes, pour les portes qui s'ouvrent et pour les bénédictions qui affluent. Nous proclamons que par toi, toutes les chaînes tombent et que nous recevons ta faveur et ta paix. Que tout ce qui semblait impossible soit maintenant possible par ta grâce. Nous élevons nos voix en louange et en action de grâce, sachant que tu es déjà à l'œuvre. Sois glorifié, Seigneur, et que ton nom soit élevé dans chaque situation de nos vies. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption, tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 16, verset 1. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Quelle est belle cette parole! Oui, garde-moi, mon Dieu, tu es mon refuge. Un acte de confiance dans le Seigneur, un plongeon dans son cœur. Merci Seigneur d'être mon refuge dans tous les moments difficiles, toutes les situations complexes, tous les blocages, tous les nœuds dans ma propre vie et chez ceux pour qui je prie. Tu es notre refuge, Seigneur. Ton cœur est simple et il nous simplifie. Ton Esprit Saint est vivifiant. Viens mettre ta vie en nous. Saint-Esprit, dans les ténèbres et les épreuves, la maladie, la souffrance, viens Saint-Esprit, garde-nous, sois notre refuge assuré. Psaume 16, verset 2. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu. Je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Seigneur, j'ai posé devant toi cette parole,
Et cette parole est un engagement, une réponse à ton amour. Tu es mon Dieu. En toi seul se trouve mon bonheur. Je pourrais être tenté dans les moments difficiles de choisir la voie de la facilité du péché et du mal, de l'enfermement sur moi, de la rupture avec les autres et avec toi. Non, Seigneur, je veux résister au mal, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Tu es la clé de mon discernement, Seigneur. Être heureux en toi est le but que je cherche et que je poursuis. Et ce but éclaire les décisions que je dois prendre. Seigneur, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Psaume 16, versets 3 à 4. Toutes les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, plus ne cessent d'étendre leurs ravages, et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Par le passé, Seigneur, j'étais attaché aux idoles, celles de l'argent, du pouvoir, des plaisirs. Pardon, Seigneur, pour toutes mes chutes. Merci d'être venu à moi pour me sauver, Jésus. Mais je souffre de voir ce monde qui continue à suivre le chemin des idoles, et peut-être des gens proches de moi, ma famille, mes amis, à qui j'aimerais dire combien toi seul es bon. Pour ma part, je renonce pour toujours à ces idoles, et si j'ai encore quelques liens, Seigneur, je prends la ferme décision maintenant en ta présence, Saint-Esprit, de les couper. Je renonce à Satan, à ses séductions et à ses œuvres. Je chasse toute idole de ma vie. Hors de ma vie, idole, dans le nom de Jésus qui vous commande. Psaume 16, versets 3 à 4. Seigneur, ces idoles du monde, ces faux dieux auxquels je m'étais jadis attaché, continuent de détruire des vies et beaucoup les suivent aveuglément. Mais moi, Seigneur, je refuse désormais de leur donner la moindre place dans ma vie et je ne prononcerai plus leur nom. Autrefois, mon cœur était lié par les idoles, celles de l'argent, du pouvoir et des plaisirs éphémères de ce monde. Je te demande pardon pour ces moments de faiblesse. Merci, Jésus, d'être intervenu dans ma vie, de m'avoir libéré de ces chaînes invisibles et de m'avoir donné la victoire sur ces séductions. Aujourd'hui, mon cœur est peiné de voir tant de gens courir après ces idoles, y compris ceux que j'aime profondément, ma famille, mes amis et d'autres encore. Je voudrais tellement leur dire, Seigneur, que toi seul es digne d'être adoré. Devant toi aujourd'hui, je déclare que je renonce définitivement à ces idoles. Si des liens demeurent encore en moi, je les brise fermement par ta puissance, Saint-Esprit. Je rejette les œuvres du malin, ses séductions et toutes les fausses idoles. Que toute idolâtrie quitte ma vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Psaume 16, versets 5 à 6. Seigneur, tu es mon partage et mon calice. Ma vie dépend entièrement de toi. Le lot que tu m'as accordé est merveilleux. Tu m'as donné l'héritage le plus précieux. Je te remercie, Seigneur, car tu es mon bien le plus précieux, mon héritage éternel. Par ton précieux sang, Jésus, tu m'as purifié, et grâce à ta croix, tu m'as fait entrer dans l'alliance nouvelle. Que puis-je désirer de plus que ta présence en moi? Mon seul but est de te suivre sur le chemin de la vie éternelle, de marcher dans la sainteté, et je m'appuie entièrement sur ta grâce pour y parvenir. Amen. Psaume 16, verset 7. Je bénis le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, il m'éclaire et m'avertit. Maintenant que toutes les idoles ont quitté ma vie, mon cœur est libre de recevoir les inspirations de l'Esprit Saint. Ô Esprit de conseil, viens me guider. Grâce à toi, je peux discerner la volonté de Dieu et découvrir les plans parfaits qu'il a pour moi. Merci, Seigneur, de m'éclairer jour et nuit, à travers ta parole, mes frères et sœurs, et même par les anges et les saints. Guide-moi pour que je surmonte toutes les situations difficiles, car je sais que rien n'est impossible pour toi. Tu es mon espoir et ma force. Psaume 16, verset 8. Je garde toujours le Seigneur devant moi, car il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. Avec la sagesse que tu m'offres, Esprit Saint, je peux suivre Jésus librement. Tu marches à mes côtés et ta présence me rend inébranlable.
Lorsque les épreuves surgissent, je m'appuie sur toi. Que ta force intérieure me rende solide, Seigneur, et que rien ni personne ne puisse m'ébranler. Psaume 16, versets 9 à 11. Mon cœur est dans la joie, mon âme exulte, et même mon corps repose en sécurité. Car tu ne m'abandonneras pas au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie, en ta présence, débordement de joie, à ta droite, une éternité de délices. Seigneur, en ta présence, mon cœur se réjouit, mon âme exulte, et même mon corps trouve la paix. Je sais que tu ne m'abandonneras jamais et que tu m'as promis la vie éternelle. Devant moi, tu ouvres le chemin de la vie, une vie remplie de joie et de bénédictions éternelles à tes côtés. Merci, Seigneur, pour cette promesse inébranlable. Je m'abandonne à toi, confiant que tu m'accompagneras toujours. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es notre refuge et notre forteresse, nous venons humblement devant ta présence en ce moment, animés par une foi profonde et une totale confiance en ta puissance. Comme David l'a proclamé dans le psaume 16, nous déclarons que tu es notre Seigneur, nous n'avons aucun bien en dehors de toi. Tu es celui en qui nous plaçons notre espérance et notre sécurité. Ô Dieu de grâce et de miséricorde, nous reconnaissons ta seigneurie sur nos vies. Nous nous prosternons devant toi en ce jour, suppliant l'Esprit Saint de nous guider, de nous éclairer et de nous conduire vers la délivrance. Nous prions pour que toute situation de blocage, de confusion ou de détresse soit renversée par ta main puissante. Père, selon ta promesse dans le psaume 16, nous savons que tu montres le chemin de la vie. En ta présence est une joie abondante, et à ta droite des délices éternelles. Que cette prière soit une manifestation de ton intervention divine dans nos vies. Nous demandons ta lumière dans les ténèbres qui nous entourent. Nous réclamons ton intervention dans les situations qui semblent impossibles, que par l'Esprit Saint, tu ouvres les portes qui nous ont été fermées, que tu brises les chaînes de la peur, du doute et de l'échec. Ô Esprit Saint, toi qui sondes nos cœurs et connais les plus profonds désirs de nos âmes, viens à notre aide. Viens déverser en nous ta paix, ta force et ta sagesse. Seigneur, nous proclamons que rien n'est trop difficile pour toi, car tu es le Dieu qui transforme les montagnes en plaines. Tu es celui qui fait couler des rivières dans les déserts arides. Aujourd'hui, nous nous reposons dans tes bras aimants, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses. Par ta puissance, Seigneur, débloque les finances de ceux qui sont dans le besoin, restaure les relations brisées, accorde la santé à ceux qui sont malades et donne la clarté à ceux qui sont dans l'incertitude. Que toute situation de stérilité, de manque ou d'oppression soit renversée par ta main souveraine. Père, que ta protection soit sur nous. Nous déclarons que tu es notre portion et notre coupe. Psaume 16,5. Que notre héritage en toi est bon et glorieux. Nous choisissons de demeurer sous tes ailes protectrices, sachant que là où est l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Que cette liberté soit manifeste aujourd'hui dans chaque domaine de notre vie. Nous te prions, Seigneur, de nous accorder une foi renouvelée, de renforcer nos cœurs et de nous aider à marcher avec assurance dans tes voies. Que l'Esprit Saint nous conduise chaque jour à choisir le chemin de la vie, à nous éloigner de tout ce qui ne te glorifie pas et à vivre dans ta plénitude. Ô Seigneur, nous t'adorons, nous te glorifions et nous t'exaltons.
Nous te remercions d'avance pour la victoire que tu nous accordes, pour les portes qui s'ouvrent et pour les bénédictions qui affluent. Nous proclamons que par toi, toutes les chaînes tombent et que nous recevons ta faveur et ta paix. Que tout ce qui semblait impossible soit maintenant possible par ta grâce. Nous élevons nos voix en louange et en action de grâce, sachant que tu es déjà à l'œuvre. Sois glorifié, Seigneur, et que ton nom soit élevé dans chaque situation de nos vies. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption, tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 16, verset 1. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Quelle est belle cette parole! Oui, garde-moi, mon Dieu, tu es mon refuge. Un acte de confiance dans le Seigneur, un plongeon dans son cœur. Merci Seigneur d'être mon refuge dans tous les moments difficiles, toutes les situations complexes, tous les blocages, tous les nœuds dans ma propre vie et chez ceux pour qui je prie. Tu es notre refuge, Seigneur. Ton cœur est simple et il nous simplifie. Ton Esprit Saint est vivifiant. Viens mettre ta vie en nous. Saint-Esprit, dans les ténèbres et les épreuves, la maladie, la souffrance, viens Saint-Esprit, garde-nous, sois notre refuge assuré. Psaume 16, verset 2. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu. Je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Seigneur, j'ai posé devant toi cette parole, et cette parole est un engagement, une réponse à ton amour. Tu es mon Dieu. En toi seul se trouve mon bonheur. Je pourrais être tenté dans les moments difficiles de choisir la voie de la facilité du péché et du mal, de l'enfermement sur moi, de la rupture avec les autres et avec toi. Non Seigneur, je veux résister au mal, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Tu es la clé de mon discernement, Seigneur. Être heureux en toi est le but que je cherche et que je poursuis, et ce but éclaire les décisions que je dois prendre. Seigneur, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Psaume 16, versets 3 à 4. Toutes les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, plus ne cessent d'étendre leurs ravages, et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Par le passé, Seigneur, j'étais attaché aux idoles, celles de l'argent, du pouvoir, des plaisirs. Pardon, Seigneur, pour toutes mes chutes. Merci d'être venu à moi pour me sauver, Jésus. Mais je souffre de voir ce monde qui continue à suivre le chemin des idoles, et peut-être des gens proches de moi, ma famille, mes amis, à qui j'aimerais dire combien toi seul es bon. Pour ma part, je renonce pour toujours à ces idoles, et si j'ai encore quelques liens, Seigneur, je prends la ferme décision maintenant en ta présence, Saint-Esprit, de les couper. Je renonce à Satan, à ses séductions et à ses œuvres. Je chasse toute idole de ma vie. Hors de ma vie, idole, dans le nom de Jésus qui vous commande. Psaume 16, versets 3 à 4. Seigneur, ces idoles du monde, ces faux dieux auxquels je m'étais jadis attaché, continuent de détruire des vies et beaucoup les suivent aveuglément. Mais moi, Seigneur, je refuse désormais de leur donner la moindre place dans ma vie et je ne prononcerai plus leur nom. Autrefois, mon cœur était lié par les idoles, celles de l'argent, du pouvoir et des plaisirs éphémères de ce monde. Je te demande pardon pour ces moments de faiblesse. Merci, Jésus,
d'être intervenu dans ma vie, de m'avoir libéré de ces chaînes invisibles et de m'avoir donné la victoire sur ces séductions. Aujourd'hui, mon cœur est peiné de voir tant de gens courir après ces idoles, y compris ceux que j'aime profondément, ma famille, mes amis et d'autres encore. Je voudrais tellement leur dire, Seigneur, que toi seul es digne d'être adoré. Devant toi aujourd'hui, je déclare que je renonce définitivement à ces idoles. Si des liens demeurent encore en moi, je les brise fermement par ta puissance, Saint-Esprit. Je rejette les œuvres du malin, ses séductions et toutes les fausses idoles. Que toute idolâtrie quitte ma vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Psaume 16, versets 5 à 6. Seigneur, tu es mon partage et mon calice. Ma vie dépend entièrement de toi. Le lot que tu m'as accordé est merveilleux. Tu m'as donné l'héritage le plus précieux. Je te remercie, Seigneur, car tu es mon bien le plus précieux, mon héritage éternel. Par ton précieux sang, Jésus, tu m'as purifié, et grâce à ta croix, tu m'as fait entrer dans l'alliance nouvelle. Que puis-je désirer de plus que ta présence en moi? Mon seul but est de te suivre sur le chemin de la vie éternelle, de marcher dans la sainteté, et je m'appuie entièrement sur ta grâce pour y parvenir. Amen. Psaume 16, verset 7. Je bénis le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, il m'éclaire et m'avertit. Maintenant que toutes les idoles ont quitté ma vie, mon cœur est libre de recevoir les inspirations de l'Esprit Saint. Ô Esprit de conseil, viens me guider. Grâce à toi, je peux discerner la volonté de Dieu et découvrir les plans parfaits qu'il a pour moi. Merci, Seigneur, de m'éclairer jour et nuit, à travers ta parole, mes frères et sœurs, et même par les anges et les saints. Guide-moi pour que je surmonte toutes les situations difficiles, car je sais que rien n'est impossible pour toi. Tu es mon espoir et ma force. Psaume 16, verset 8. Je garde toujours le Seigneur devant moi, car il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. Avec la sagesse que tu m'offres, Esprit Saint, je peux suivre Jésus librement. Tu marches à mes côtés et ta présence me rend inébranlable. Lorsque les épreuves surgissent, je m'appuie sur toi. Que ta force intérieure me rende solide, Seigneur, et que rien ni personne ne puisse m'ébranler. Psaume 16, versets 9 à 11. Mon cœur est dans la joie, mon âme exulte, et même mon corps repose en sécurité. Car tu ne m'abandonneras pas au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie, en ta présence, débordement de joie, à ta droite, une éternité de délices. Seigneur, en ta présence, mon cœur se réjouit, mon âme exulte, et même mon corps trouve la paix. Je sais que tu ne m'abandonneras jamais et que tu m'as promis la vie éternelle. Devant moi, tu ouvres le chemin de la vie, une vie remplie de joie et de bénédictions éternelles à tes côtés. Merci, Seigneur, pour cette promesse inébranlable. Je m'abandonne à toi, confiant que tu m'accompagneras toujours. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es notre refuge et notre forteresse, nous venons humblement devant ta présence en ce moment, animés par une foi profonde et une totale confiance en ta puissance. Comme David l'a proclamé dans le psaume 16, nous déclarons que tu es notre Seigneur, nous n'avons aucun bien en dehors de toi. Tu es celui en qui nous plaçons notre espérance et notre sécurité. Ô Dieu de grâce et de miséricorde, nous reconnaissons ta seigneurie sur nos vies. Nous nous prosternons devant toi en ce jour
suppliant l'Esprit Saint de nous guider, de nous éclairer et de nous conduire vers la délivrance. Nous prions pour que toute situation de blocage, de confusion ou de détresse soit renversée par ta main puissante. Père, selon ta promesse dans le psaume 16, nous savons que tu montres le chemin de la vie. En ta présence est une joie abondante et à ta droite des délices éternelles. Que cette prière soit une manifestation de ton intervention divine dans nos vies. Nous demandons ta lumière dans les ténèbres qui nous entourent. Nous réclamons ton intervention dans les situations qui semblent impossibles, que par l'Esprit Saint, tu ouvres les portes qui nous ont été fermées, que tu brises les chaînes de la peur, du doute et de l'échec. Ô Esprit Saint, toi qui sondes nos cœurs et connais les plus profonds désirs de nos âmes, viens à notre aide. Viens déverser en nous ta paix, ta force et ta sagesse. Seigneur, nous proclamons que rien n'est trop difficile pour toi, car tu es le Dieu qui transforme les montagnes en plaines. Tu es celui qui fait couler des rivières dans les déserts arides. Aujourd'hui, nous nous reposons dans tes bras aimants, sachant que tu es fidèle pour accomplir tes promesses. Par ta puissance, Seigneur, débloque les finances de ceux qui sont dans le besoin, restaure les relations brisées, accorde la santé à ceux qui sont malades et donne la clarté à ceux qui sont dans l'incertitude. Que toute situation de stérilité, de manque ou d'oppression soit renversée par ta main souveraine. Père, que ta protection soit sur nous. Nous déclarons que tu es notre portion et notre coupe. Psaume 16,5. Que notre héritage en toi est bon et glorieux. Nous choisissons de demeurer sous tes ailes protectrices, sachant que là où est l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Que cette liberté soit manifeste aujourd'hui dans chaque domaine de notre vie. Nous te prions, Seigneur, de nous accorder une foi renouvelée, de renforcer nos cœurs et de nous aider à marcher avec assurance dans tes voies. Que l'Esprit Saint nous conduise chaque jour à choisir le chemin de la vie, à nous éloigner de tout ce qui ne te glorifie pas et à vivre dans ta plénitude. Ô Seigneur, nous t'adorons, nous te glorifions et nous t'exaltons. Nous te remercions d'avance pour la victoire que tu nous accordes, pour les portes qui s'ouvrent et pour les bénédictions qui affluent. Nous proclamons que par toi, toutes les chaînes tombent et que nous recevons ta faveur et ta paix. Que tout ce qui semblait impossible soit maintenant possible par ta grâce. Nous élevons nos voix en louange et en action de grâce, sachant que tu es déjà à l'œuvre. Sois glorifié, Seigneur, et que ton nom soit élevé dans chaque situation de nos vies. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption, tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 16, verset 1. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. Quelle est belle cette parole! Oui, garde-moi, mon Dieu, tu es mon refuge. Un acte de confiance dans le Seigneur, un plongeon dans son cœur. Merci Seigneur d'être mon refuge dans tous les moments difficiles, toutes les situations complexes, tous les blocages, tous les nœuds dans ma propre vie et chez ceux pour qui je prie. Tu es notre refuge, Seigneur. Ton cœur est simple et il nous simplifie. Ton Esprit Saint est vivifiant. Viens mettre ta vie en nous. Saint-Esprit, dans les ténèbres et les épreuves, la maladie, la souffrance,
Viens Saint-Esprit, garde-nous, sois notre refuge assuré. Psaume 16, verset 2. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu. Je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Seigneur, j'ai posé devant toi cette parole, et cette parole est un engagement, une réponse à ton amour. Tu es mon Dieu. En toi seul se trouve mon bonheur. Je pourrais être tenté dans les moments difficiles de choisir la voie de la facilité du péché et du mal, de l'enfermement sur moi, de la rupture avec les autres et avec toi. Non Seigneur, je veux résister au mal, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Tu es la clé de mon discernement, Seigneur. Être heureux en toi est le but que je cherche et que je poursuis. Et ce but éclaire les décisions que je dois prendre. Seigneur, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Psaume 16, versets 3 à 4. Toutes les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, plus ne cessent d'étendre leurs ravages, et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Par le passé, Seigneur, j'étais attaché aux idoles, celles de l'argent, du pouvoir, des plaisirs. Pardon, Seigneur, pour toutes mes chutes. Merci d'être venu à moi pour me sauver, Jésus. Mais je souffre de voir ce monde qui continue à suivre le chemin des idoles, et peut-être des gens proches de moi, ma famille, mes amis, à qui j'aimerais dire combien toi seul es bon. Pour ma part, je renonce pour toujours à ces idoles, et si j'ai encore quelques liens, Seigneur, je prends la ferme décision maintenant en ta présence, Saint-Esprit, de les couper. Je renonce à Satan, à ses séductions et à ses œuvres. Je chasse toute idole de ma vie. Hors de ma vie, idole, dans le nom de Jésus qui vous commande. Psaume 16, versets 3 à 4. Seigneur, ces idoles du monde, ces faux dieux auxquels je m'étais jadis attaché, continuent de détruire des vies et beaucoup les suivent aveuglément. Mais moi, Seigneur, je refuse désormais de leur donner la moindre place dans ma vie et je ne prononcerai plus leur nom. Autrefois, mon cœur était lié par les idoles, celles de l'argent, du pouvoir et des plaisirs éphémères de ce monde. Je te demande pardon pour ces moments de faiblesse. Merci, Jésus, d'être intervenu dans ma vie, de m'avoir libéré de ces chaînes invisibles et de m'avoir donné la victoire sur ces séductions. Aujourd'hui, mon cœur est peiné de voir tant de gens courir après ces idoles, y compris ceux que j'aime profondément, ma famille, mes amis et d'autres encore. Je voudrais tellement leur dire, Seigneur, que toi seul es digne d'être adoré. Devant toi aujourd'hui, je déclare que je renonce définitivement à ces idoles. Si des liens demeurent encore en moi, je les brise fermement par ta puissance, Saint-Esprit. Je rejette les œuvres du malin, ses séductions et toutes les fausses idoles. Que toute idolâtrie quitte ma vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Psaume 16, versets 5 à 6. Seigneur, tu es mon partage et mon calice. Ma vie dépend entièrement de toi. Le lot que tu m'as accordé est merveilleux. Tu m'as donné l'héritage le plus précieux. Je te remercie, Seigneur, car tu es mon bien le plus précieux, mon héritage éternel. Par ton précieux sang, Jésus, tu m'as purifié, et grâce à ta croix, tu m'as fait entrer dans l'alliance nouvelle. Que puis-je désirer de plus que ta présence en moi? Mon seul but est de te suivre sur le chemin de la vie éternelle, de marcher dans la sainteté, et je m'appuie entièrement sur ta grâce pour y parvenir. Amen. Psaume 16, verset 7. Je bénis le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, il m'éclaire et m'avertit. Maintenant que toutes les idoles ont quitté ma vie, mon cœur est libre de recevoir les inspirations de l'Esprit Saint. Ô Esprit de conseil, viens me guider. Grâce à toi, je peux discerner la volonté de Dieu et découvrir les plans parfaits qu'il a pour moi. Merci, Seigneur, de m'éclairer jour et nuit, à travers ta parole, mes frères et sœurs, et même par les anges et les saints. Guide-moi pour que je surmonte toutes les situations difficiles, car je sais que rien n'est impossible pour toi. Tu es mon espoir et ma force. Psaume 16, verset 8.
Je garde toujours le Seigneur devant moi, car il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. Avec la sagesse que tu m'offres, Esprit Saint, je peux suivre Jésus librement. Tu marches à mes côtés et ta présence me rend inébranlable. Lorsque les épreuves surgissent, je m'appuie sur toi. Que ta force intérieure me rende solide, Seigneur, et que rien ni personne ne puisse m'ébranler. Psaume 16, versets 9 à 11. Mon cœur est dans la joie, mon âme exulte, et même mon corps repose en sécurité. Car tu ne m'abandonneras pas au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me feras connaître le chemin de la vie, en ta présence, débordement de joie, à ta droite, une éternité de délices. Seigneur, en ta présence, mon cœur se réjouit, mon âme exulte, et même mon corps trouve la paix. Je sais que tu ne m'abandonneras jamais et que tu m'as promis la vie éternelle. Devant moi, tu ouvres le chemin de la vie, une vie remplie de joie et de bénédictions éternelles à tes côtés. Merci, Seigneur, pour cette promesse inébranlable. Je m'abandonne à toi, confiant que tu m'accompagneras toujours. Amen.